Wëllkomm zeréck beim nächste Part vum Paper Mario Part. Mir sinn elo an d'Festung vun de Koopa Brothers ageschloss a mir hunn eis scho mol direkt e bëssen e bëssen ëmgesinn. Mir hunn e puer Saachen puer Saache gesinn. Lo fëlle mer eis e bëssen op, well ech weess, dass lo e puer Géigner kommen. An jo. Do maan ech halt dass ech am einfachsten duerchkomm mat e puer Items, bessen Hëllef. Well elo kommen nämlech 3 Géigner wou ech kee Choix hunn ausser se unzegräifen. An jo, do ass sou grad nach sou aus dem net erwëscht ginn. So, einfach Donnerzorn, well jo, fuck this, fuck this shit, I'm out. Mir wäerten elo am Laf och nach an dësem Kampf och nach e Level, äh, net an dësem Kampf, mee am Laf vun dëse Kämpf nach e Level up kréien. Dat heescht, ech ka mer do nach ganz gechillt hei roueg kämpfen an all innen. Da warte mal schon eigentlich iwwer awer overused mä jo et si souvill Heelplazen déi s de ënnerwee hues brauchs am Fong net opzepassen. Sou an hëpp hoppla Mö jo dat wor näischt mate. An nach eng Feierblumm. Gëtt direkt nach en dru gesat. Leider kann de Goombario hei an dësem Tour kee Schued maachen, mee e setzt een ausser Gefecht. So. An dann einfach elo mol fir ze weisen, nach Quara Koopa, jo, da ass einfach geflügelt Koopa, nämlech Déngens. Den ass just vu Power Blakes momentan net affektéiert, einfach well en dee Moment flitt. Bon, sprange mer op hien drop, dass hien och nach op de Réck fält. An den anere steet nees op. Alles wat ech jeemools gesot hunn am leschte Part. An jo, ech hätt am Fong kënnten och hei e Powersprung benotzen. Dat heescht, ech hu meng Items, déi ech grad benotze, komplett verschwent. Naja, ech hu se, ech brauch souwisou iergendwou Plaz. An jo, hei ass net schlecht einfach nach méi BP ze hunn, well BP kanns de ni genuch hunn. Am Ufank denkt een sech oft, jo, boah, brauchs vill KP, brauchs vill KP. Nö, brauchs du net. Brauchs sou gutt wéi nie, ni EP. BP ass eppes, wat s du bal nonstop brauchs, well s de jo méi séier wëlls iergendwéi Saache killen oder sou. Da kanns du och genauso gutt hei d'ganz Zäit sou Saache maachen. Iergendwann am méi spéide Verlaf maachen déi doten och keng zwéi Erfahrung méi, just nach een oder guer kee méi. Well dann d'Spill seet, jo du bass ze staark, sorry, du kriss keng Erfahrung méi dorunner. An dann gi mer mol weider. Hei ass am Fong déi Plaz och wou ech wollt am Fong d'Paart ophalen, mee dunn hunn ech op d'Auer gekuckt an sou fuck ech si scho vill ze laang am Part drun, si scho well iwwer 30 Minutten oder bal 30 Minutten. Gi mer hei nach all déi gratis Mënze sichen, wat normalerweis och 10 Mënze sinn. Ups. Classic. Probéieren ze skillen, verkacken et héich. Da maache mer et halt sou. A wéi de Gumbario dovunner net ka getraff ginn, ass och sou eng Fro. Naja. An, jo, 10 Mënzen. Jo, wat 10 Mënzen si 10 Mënzen. Hei ass och dee Schlëssel, dee mer virdru fir uewe gebraucht hunn. Gi mer séier alt nees zréck, fir dass mer virukommen. Et sinn nämlech vill Weeër wou s de einfach nëmme leefs a leefs a leefs. Da ass et gutt, dass de wéinstens dat doten kanns maachen, fir méi séier virunzekommen. Net sou wéi bei beim aneren Paper Mario Thousand Years Door, wou s de halt du muss kucken, jo schéin, ech kann trotzdem net méi séier lafen oder sou, bis de halt de Yoshi hues. A wat mécht deen doten do? Dat ass perfekt, mengen ech. Oh nee, se gesäit sou aus wéi de Mario hei. Jo, maach dech mol ab, Mate. So. Vue que dass ech weess, dass mer souwisou hei nach eng Kéier zrécklafen. Oh, ginn ech direkt weider. Déi aner Diere weisen ech iech jo nach. An, komm Mario, kanns du fléien? Ah! It's a trap! Loser. Geschitt dir ganz recht, du bass voll drop eragefall. Äh. Wat war dat? Wou kommen déi dann hier? Moment. Eng weiblech Borbomb. Wou si mer hei? Bei Bombe sucht Bombette. Oh. Ech hat mech gefrot, ween du wuel bass, awer bass du net de Mario? An enger Millioun Joer hätt ech net erwaart, eng Berühmtheet wéi dech u sou engem, op sou enger Plaz hei ze treffen. Ween? Ech? Mäin Numm ass Bombette, falls du nach nicht gemierkt hues, ech sinn eng Bombomb. Schéin dech kennenzeléieren. Sou. Wat sees de, firwat ech agespäert sinn? Ganz einfach, well ech eng potenziell Gefor sinn. Si mer dat net eigentlech alleguerten? Zumindest fir dës Schlappschwänzes Koopa-Brüder. D'éischt hunn ech, ee genau sou wéi déi aner Bob-ombs, eigentlech nëmmen hei geschafft. Awer déi Koopa-Bridder, als Bowser un d'Maart koum, hunn s'ugefaang eis ze tyranniséieren. Also konnt ech et einfach net méi erdroen, also sinn ech einfach niewent hinnen explodéiert. Tja, dat wor wuel e Feeler. D'Cooper-Bridder hunn dat net grad witzeg fonnt. Ja, am Allgemengen ass dat net net cool. An dowéinster sëtzen ech elo hei am Kitchen. Dann hunn se och nach déi aner Bob-Ombs agespaart, well se en Opstand befierchtet hunn. Eng Bob-Omb-Rebellioun, wat sees de dozou? Oh, sorry, ech weess, et wor eng laang Geschicht. Awer egal, mir wëllen hei raus! Mengs du, du kanns eis bei dëser Flucht hëllefen? Oh, wann ech giff, wann ech giff. Wann s du eis hëllefs, verspriechen ech der och, der ze hëllefen. Oh, wéi schéin! Vu elo un solle mer fir ëmmer gutt bescht Frënn sinn. Mir wäerten e super Team sinn. Oh jo. No Inzest. An d'Bommert, jo, ass halt, wat eng Bomm kann. Eng explodéieren halt. An elo erkläert et eis, vue que dass et explodéiere kann, kann et sou Plazen einfach opsprengen. Maach dat, währenddessen ginn ech mech heem. Vue que dass ech weess, dass ech dat an engems maache kann. Well mir lafe souwisou ëmmer nees dohinner. An si sou, oh ja, oh, mir hu genuch geschwat. Gi mer einfach direkt weider. Hat schon Bombe trotzdem nach banne gelooss. Äh. Natierlech, si sinn och net amused. Dowéinster kritt der direkt nach eng Feierblumm of. Well eng Feierblumm jo net genuch ass. Spuert och nees e bëssen Zäit. Einmal Body Slam, dee mer benotze kënnen fir géint se. A mat 99 Mënzen ass dat scho genau witzeg. Mee leider gëtt et méi wéi 100. Du kanns bis 999 Mënzen ginn. Dat heescht, et dauert e bësse bis mer déi géifen erreechen. Déi mer wahrscheinlech am Let's Play net mol erreeche kënnen. Net ouni spillen ze ginn. Ech ginn nach als éischt de Schlëssel sichen. Dee brauche mer awer, soss komme mer jo net virun. Well mir haten déi jo schonn ënnerwee verhin, hate mer déi jo begéint. An déi Géigner hate mer jo och scho fortgemat extra. Kanns och e bëssen nohëllefen, dass et méi séier. Opgesprengt gëtt, andeems de einfach nach eng zweet Kéier drop drécks. An jo, dat heite fannen ech awer trotzdem nach relativ lues Movement, well een bedenkt, dass ech meng ech déi Zäit wou mer elo sinn, hätt ech elo scho well dat drëtt, wär ech scho well mëtten am zweeten oder souguer am drëtte Kapitel, wann ech normalerweis e bësse speedrunne géif, well ech a 4 Stonnen normal, 4 Ingame-Stonnen einfach dat ganzt Spill hei duerch hunn. Da kréie mer hei weider Rabaubt-Orden, wéi ganz praktesch ass, wann s de deen benotz. Well den Rabattorde seet, wann s du en Item benotz, kriss du halt en Deel vun de Suen zréck, wann s du e benotz am Kampf. An jo, mir wäerten normalerweis keng weider Items lo de Moment benotzen, mä jo, et ass ni schlecht en ze aktivéiert ze hunn. Dann ass hei e Parakoopa, dee mer ignoréieren, well elo brauch ech schonn déi néideg Level elo schonn. Ech ignoréiere elo gréisstendeels d'Kämpf, fir dass mer e bëssen virukommen. An hei gëtt et och nach sou e klenge Speedrunner-Trick. Ech wäert e warscheinlech verkacken, well ech sinn einfach, wann et ëm Glitchlechs geet, sinn ech Sinn ech ganz gutt. Ja, genau dat geschitt. Well wann s de et net hikriss, häls de erof an direkt weider. Mee ech mengen ech hätt nach misse sprangen, fir dass dat méi propper gewiescht wär. Also probéiere mer et direkt nach eng Kéier. Einfach well 2 eng gutt Zuel ass an jo, einfach fir ze probéieren et ze weisen, och wann ech et verkacken. Well ech hunn net trainéiert extra. Dann hei nees den Dinges trippaten. A weider. Natierlech sinn se hei frëndlech genuch an resetten net. Well dat wär soss relativ blöd, well du kéims net méi virun ouni de Glitch oder éischter den Exploit deen se hei benotzen. Ja, vergiss et. Ah, voll op de Gegner. Ne, merci, dech hunn ech keng Loscht. An sou ass halt fir ze escapen. Einfach nëmme meschen. Ah, meschen. Verléieren elo vläicht ënnerwee e puer Mënzen, awer jo. Eng Mënz kann ech verkraaften. Mir kréie genuch Mënzen am Laf vum Spill. An mir hunn och nach ganz Koup nach wat méiglech ass hei. Vill. Ech wäert et elo op de klassesche Wee maachen, wéi een et soll maachen. Et wollt ech just halt probéieren. Einfach, jo. Hätt ech et gepackt, hätt ech halt e gudde Showcase gehat. Aneschters ass et elo, oh, it was like this. An dann aktivéiere mer halt de Schalter maachen op de klassesche Wee. Well wann s de et hikriss, kanns de et halt an engem Laf maachen. Du muss just déi heiten Dings laanscht kommen an da brauchs du de Schalter net nach um Schluss ze aktivéieren, fir nees erop ze kommen. Sou muss den halt aktivéieren, deaktivéieren, aktivéieren an nach eng Kéier deaktivéieren. Soss ass et just eng Kéier aktivéieren an deaktivéieren. Also vergé verpa also spuers e ganzen Zyklus derbäi. Fir ech mengen déi déi Any Percent maachen ass dat doten eng Pflicht ze kënnen. Fir mech ass et am Fong egal. Ass einfach nëmmen e coole Gimmick. An hei ginn et och e puer Weeër déi een ka maachen. Entweder du setz d'Bommer hinner, leefs scho well dohinner oder du leefs weider, spréngs drop währenddessen. Do ginn et etlech Méiglechkeeten. Dat doten ass eng déi s de einfach esou niewebäi mëss schonn. Dann halt Bombette braucht man nach eng Kéier. Da, well mir brauchen hei de Schlëssel, deen si virdrun hei agespaart hunn. Se hätten en och eigentlech mir kënne ginn, well ech souwisou heihin akomm. An wann s de dat heiten um Emulator spills, ass dat ass déi Säit do verbuggt, well dann déi Akerbung ëmmer nach do ass. Sou wéi e puer aner Saachen, mee bon. An jo, dat doten ass elo e bëssen fir méi séier ze maachen, well et mir einfach geet. Sprint mer bis ganz no uewen hin. Well déi doten, déi hate gechillt am Waasser an esou, jo, ech man se mol waakreg. Do kënnt natierlech en Deel. Et wär cool nach eng Feierblumm ze hunn, mee nee. Ah, et geet och sou. Ah jo, stëmmt, fuck. Ech hunn eng Feierblumm ze vill benotzt. Off. Dat klappt schon. An hei ass och nees so Meschendingens. Well ech wëll den Orden einfach nëmme fir iech awer trotzdem weisen. Normalerweis brauch een e guer net, well en einfach nëmme schlecht ass. Do ginn et besser Saachen wéi dat, mä jo. Léiwer eppes ze vill chargen wéi ze wéineg. Mir wëllen jo schliisslech sou vill sammele wéi et geet, wa mer schonn hei e Let's Play driwwer man. Äh, oh, dat ass awer e laange Wee. Ah, do sinn se nees. Ma kuck een een un, de Mario. Ech hätt net drop gewett, dass du et bis heihinner packe géifs. Pff. Hal op, sou suffisant ze grinsen. Du hues eis iwwerrascht. Glaub mir, gleef mer, dass mer mat der de Bueden opwësche wäerten, well mir si méi cool wéi Äis. Dee Sproch, ey. Aha, Jongen, Feier fräi. Ja, interesting. I don't give a damn about the first shot. Gehen wir halt Item sichen. Up, up, up. Hallo, ass just Reaktioun. Well, hei ginn ech net op d'Kämpf an. Einfach proper drüber. Well, wann du den Timing eng Kéier verkacks, ass et halt och net gutt. Hei einfach lo nach, äh, ech wëll einfach just maximal BP hunn, wann ech kämpfen. Well doten ass en Trick, dee benotzen ech ganz gären. Geet séier an einfach. Upp. Éischt mat der éischter Bomm fort, zweete mat dem Aanscht mat der zweeter Bomm fort. An ech kéint hei theoretesch gesinn infiniten. Indem ech hei einfach äh, een am aneren ëmmer weidermaachen. Ee killen. An dann äh, warten bis déi nächst komme, well et halt ëmmer einfach ëm Erfahrung gëtt. Kanns bis op ee Level up einfach opfarmen hei wann ee wéilt. Mä déi Zäit huele mer elo eis net. Mir maachen et am hallwe Weg gotta go fast. Sou, Menze for the win. Nach e bëssen eppes farmen, eropspueren. An späicheren, well de Boss-Part maache mer elo net an dësem Part, dee maache mer am nächste Part. Also sidd gehypt fir den éischte Boss-Fight, offizielle Boss-Fight, well de Prolog zielen ech net derbäi, dat nennen ech kee Boss-Fight, dat nennen ech einfach esou, hei, léier Mechanik. Also dann, bis dann an ciao.